wamjonga uPetros wathi akwabu busazi Simon kayonoba akukutshilelwa ngoku akutshilelwanga inyama negazi koko ukutshilelwa uThixo esemazulwini. Because bakhona abantu bebabuziwe but abawuqonda umcimbi oba lo muntu ngubani. And therefore uYesu ngoku unamandla amatsha okwazi okokuba at least phakathi kwabantu abahamba nam ukho ondaziyo. Phakathi kwabantu endibenzela izinto ukho onoma athi lo muntu lo ndiyamazi lo muntu. Athunyana kaThixo uyabona Petros? Simon, usukela ngoku. Usukela namhlanje ndawulakhela kuwe okanye phezu kwakho ibandla likaKristu. Yaqala inkonzo yehla ngomnombo wabapostile ngoba uYesu wamadinga owanika amandla nobabalo lukaThixo enhlokweni kaPetros, and therefore elolithe balicekisayo bakhi lasuka labalilithe lembongo. Oba uyathanda kundilandela. It's a choice. Oba uyathanda kundilandela. Sincame uthwala umnqamlezo wakho undilandele. Abantwana bakaThixo wethu. Nangoku sewenzile uYesu lomqondiso phezu koPetros. Ngathi abazalwana bakayiqondi lento uYesu wasanayo. Abakhumbuzo wethu uYesu. Batho wethu uYesu bona nje uYesu umuntu ozawuthabatha umphefumulo wami kokungathi akazange wandibona. Kakade kweli lizwe wawukwenza izinto ezinhle bantwana bakaThixo. Emva kokutshona kwelanga bonke abantu kubenzele lezi zinto bayayilibala inteba nobabalo lukaThixo benzele lona. Naxa kugibiselwa nabo bayancedisa ngoba kaloku balibele ba izoloku ububanike imana entlango wabathuthuzela benobuhlungu benyoka. Namhlanje uyabaxelela wethu uYesu ba nayi inyama kaThixo liyezithuba loba umphefumulo wakhe ukhutshwe kuye. Kodwa kuyo yonke lonto seningemkela ubabalweni kaThixo. Senihlale ezantsi komnqamlezo wakhe. Noba imeko sinjani na kodwa senihlale nigcine uthemba nobabalweni kaThixo. Bantwana bakaThixo wethu usukuba ke ethanda ukundilandela makawuthwabathe umnqamlezo wakhe andilandele. Bantwana bakaThixo wethu umnqamlezo madoda umnqamlezo uzindidi ngendidi umnqamlezo nokuzincama kuzindidi ngendidi ukuzincama nokulandela kuzindidi ezihlukileyo. Khamenta kokwethu sihlobo zikaThixo kodwa kwekuthi umbhali osukuba ethanda ukundilandela. Bantwana bakaThixo awulandeli kuba kusithiwa masambe. Bantwana bakaThixo njengala mihla ye-toyi kusithiwa ngamakhomredi masoje bazawale impimpi le. Bantwana bakaThixo akulandelwa kuba esithiwa amaqabane kodwa kufuneka umuntu asithabathele isigqibo yena noThixo wakhe athi yabona mna atshona umbhali athi mna lendlu yabo ndakumkhonza uThixo. Bantwana bakaThixo wethu umuntu oncamileyo lowo esube ethanda ukundilandela athi makawuthwale umnqamlezo wakhe andilandele.